iti tunggal pitik ki puso. Kada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Isu matlagayam man nagbayag ka ng ilukat itiri daw. Adagayam sa ngailim. Ay, wen manang ni Ananias. Ananias, ni Badet, kapsat ko. Nay magarabi iyo, manang Badet. Agararem ka kaditi kapsat ko? Kuha. Apay adi ka makasao. Agsarita talin ton Madam Damarodesa, ha? Agi na naaklabi iti kwartok. Napanugak unay. Ay, nakadado trabaho di munisipyo. Sakit pinaeban nak ni Mrs. Rubio. Napatik tinagsaritaan mi. Ay, ditan. Istriktong sakit iti kabsat mo mga napawilan nak nga agaran kan ka. Dudwa kami laang nga kapsat. Sa ititawan na 30. Saan na pa yan napadasan tinakiayan-ayan? Kastagayam. Sino mo ti Mrs. Rubio yung ipagbagana? Ti ka di asawa day di Meya Rubio? Iso nga pa iso. Naimbagdagag-asawa. Gapo iti scholarship program day di Mayor. Naituloy ko ti panagadal ko iti koleyo. Naimbaga talaga day di Meya Rubio. Sayang lang. Gapot na natay, gapo iti atake. Rodessa. Nakadayo tamatin iti saritaan. Da ka di mo lanamnama kiti panagayat ko kan ka. Tsaka mo, Ananias. Jak masinuno no anyaray ka marikrit na. Mabalin tamat latatag pagayam san ka di. Saan na ka maawanan itinamnama? Ipanagnak ko tinapod na panagayat ko kan ka. Katsapay ko ma. Tamagunod kung tumat lang tinasamit awan mo. Imay gayam dito ni Badit mama. Apay asan ang nagkuyog kini Rodessa? Kalpasan ti panagkapuna iti munisipyo. Nagdiretso dito balay. Iswasan na kadwa ni Rodessa. Sana bali mama. Lapan ko lang ang pasyarin di balay da. Kursunadam ka di ni Rodessa. Saan ko lang kursunada mama? Ay ayat ko nay. Sana ka mas daaw. Nasingpet ni Rodessa. Napintas kin masirim. May sa kadagiti scholar iti ni papang mo. Naimbag ang mayor na di papa. Ado tinatutulungan na. May sa ni Rodessa kadagiti natulungan na. Iso ano agaram kagankwana. Awan tiga punaasan nakangayatan. Sapay ko ma. Hawan gayam. Nagsarsarita kami kin ni Atty. Franco. Kaya't nagagtandem kayo inton eleksyon. Si Kati agtaray a mayor. Mama, awan ti ambisyon ko iti politika. Ipamaysak lang timang tulong kada kayo amang imaton kada iti negosyo tayo. Nay, may nakbat dinaron dito'y talaon. Saan ka kadiya sumbra kiti trabaho? Madam Damatatan. Awan ka di matang ti parikot kadagiti pagay? Awan. Amom kapigsada nga gipi. Awan pagirasinan nga agtungro, wano anyaman na pasat akumpat kadagiti pagay? Ay susawan. Nalabon ti danom kadagiti kinuleng. Katsapay kumata sa nakapten iti sakit. Iso amasapo na masigod tatan. Kat no adaman madaw yung asakit dagiti pagay, ibagayo adagos kanyak, ha? Siyempre, siya pa iti ko na. Manang Badet, saan ka kadiamangan? Makaanay ka din ti panagkapim? Amo mataon ganas ko ang mamigat. Agure ka. Saan ka nakasarita di rabiitan na ituro kumatan? Manang. Agar-aram pa di kang kadayjay nga Ananias, ha? Rodessa? Uwan manang.
Saan ko ngayulbutkin ka? Awan mo tidakis na no agarong kanyak? Anyat kinataw day jay. Manalon kaya mana. Ngam nakaturpos iti kuleyo. Kinadan na talga da pagtrabahuan na. Nasingbot matlaan. Amom, jak kayat ano asino laditan ti pakaisagsag makam, Rodessa. Kaya't na ka no kasarita, Mr. Robio. Anya ka diti may pay ko kada kayo. Rodessa, Harold ko namlatan. Awisin ka kumaamangan iti restaurant, kalpas na ti trabaho. Anya? Sabay ko mata, di mo payan dito kidaw ko. Ang nervyos ak matan. Mabayin ka kadipela kanya? Idi si bibiyag pa'y dadi papa. Dandani ka na yung nga dakay di balay. Aging gaita, kat umay pa'y lang ni manang mo badit. Kat nonya lang dito, ti pagsasalitaan ta. Sige, mabain na ka mang paay kada kayo. Datalaran ka di? Wen, kayat ko, tuwa talay. Sige, Rodessa. Mangan ka laing. Sir, Harold. Ag nervyos kiti pa ng buybuyam kanyak bayat ti panangan ko. Nakapimpintas ka ngamin. Huwag gayam. Bayam ko manglang matmatan ka. Ha? Adda ka din kaayan-ayat mo, Rodessa. Awan pa'y. Ado ti agar-aram kinkasan ka di. Sa bagay, saan ako na mas daaw? Itinet na kinapintas mo. Ado lakit di tinakayawan kan agkurno kan ka. Nasingpet, kan masirip ka pa eh. Si kamanan? Ni Rodessa ka diti gagaram? San pa si Mangpet? Inyawag na itay kanyak nga inawis ni Harold amang rabiida ti restaurant. Kasta ka di, manang. Oh, tumanong ka. Sumra ka. Tapno na saya ti panagsarita ta. Amang ano kayat mga orayan? Amang ano mabayag pa sa mangpet, manang. Day tatidya ka mo. Amang ano kalpasan ti panang rabiida ti restaurant katagpasyar da pa. Baliwak to lang ti umay. Saan ako nagbayag? Mabit man laan. Da kayat ko adamagan kan ka. Nabayag ka din agar-aram kay ti kapsat ko? Nabiit pa, manang. Numabalin, saan ko akayat apakibiyakan tirik na ti kapsat ko? Ngam ti maibagakan ka. No saan mo may karikanyak ti kinatalgad ni Rodessa, no kas pangarigan ta ayatan na ka. Lipatam langan. Ano yan? Kapampanaw lang ni Ananias. Nung nauray na kakuma, amang ano nagdanon kayo dito balay. Manang, amo na ka diyan ni Harold ti kadwa. Amo na, ibagakan ko ana. Ngam saan na adinamag no anak da di Mayor Rubio. Apay ka di? Awan manang. Apod no ka man kanyak, Rodessa. Adda ka din relasyon nyo kani Ananias? Ni, awan manang, sa anak pa'y anak kaikadang. No bilang. Sino ti Pilyam kada Ananias kan Harold? Saan mo't nga agar-aram kanyak ni Harold, manang? Anyang ron ti kahit asawan ti panangawis na kan ka ngagpasyar. Awan amo ka kay papananday jay, manang. Malaksid laeng. Iti panang dayaw na iti kinapintas kan kinasirip ko. Awanan ti sabali pa yung bagana. Naragsak ka si Mangpet, Harold. Ada ka tinapintas, ngay patamag mo kanyak. Naragsakak, mama. Tanawis kinuro din sa nang rabiti restaurant. Kat, naipod naman di panagayat mo kan kuana. Saan tayo, mama? Narigat mo't ano kila atek? Manado kumangay. Sigurado nga klunan na di panagayat mo. Mama, kayat ko, ano aklo ni Rodessa ti panagayat ko?
Gaputay ayat anak. Saan kiti agapo iti kinaimbag anay paeda di papakin ko na. Talaga gay malakalatay ti day di papang mo. Wan kayam, kuyugan na kamang sarungkar kadagiti katalunan tayo inton Sabado. Sayang agpeso niya. Nung nauray ka kumaidirabi eh. Nakita ka kuma. Ken, amangan na nagdanon kayo kumaka ni Harold. Baklang siguro di Harold. Nang ina restaurant tinangawisan na ken ka. Wen, baknang. Nasaya at pa'y ti pamilyada. San mo ka di nga maamo ni Harold? Anak day di Mayor Rubio? Anya? Nukasta. Baklang kan nabilag ti karibal ko iti pusong. Diyan ka muna dapanggap ni Harold nga agaram kanya. Awan pa'y mo timpagpagana. Sa maysa. Nasingpot ni Harold. Imala iti day di amana ang mayor ang nasingpat. Nagsarado nga kotse. Tanya, Ah, may saan na pintas abakat ti dumdum sa agit. ni Mrs. Rubio. Yung sawa na di Mayor Rubio. Wen, isungag pa isaw. Nalawa ti dagada di ti lugar tayo ang matalon-talon. Talon na ti daddo masuk-sukayin tayo. Amok tatang, ang man manuda sumarungkad dito eh. Nah, kadwa na gayam ni Harold. Indarasin, sabatang tayo da. Tantang, Madam! Mrs. Rubio, may bagal daw yo. Kastabat kada kayo, kadwak ti anak ko, ni Harold. Ah, Sir, maragsakan na ka makamamukan ka. Siyak ni Ananyas. Kumusta Ananyas? Istong, dahil ka dito anak mo nga agriculturist. isungag pa iso, madam, iso. Agriculturist kagaya Ananyas. Inkuyog na kay mamariti lugar tayo. Tap na makita dagiti talon, napanawan na di papa. Ken, mapasyal kayo mata na katalunan eh. Nakaada yung tilugan da Sir Harold kan Mrs. Rubio. Gam nakamulengling kabaylaan. Anya ayat ti pampanunutam. Aday pudlo kada kayo, tatang. Ni Rodessa pagraywak. Nakapagturpos iti kolehyo. Baban iti scholarship program na di Mayor Rubio. Kan kasla da panggap ni Harold nga arman ni Rodessa. Ah, anya? Eket, karibalam ti anak di Sigo da Mayor. Ay anak ko, saan bulangan nga itultuloy? Tatang, Madlaw ang nasingpat ni Harold. Imala iti dedi amana. Kinbak nagda. Kalpasan na, makitaltalon tayo laang kadakwada. dahil tangarod ti pagkara di bukak, tatang. Kumita ka laangan iti sa bali, tapnosan kanto lang ang masakitan. No bilang ipaypayso ni Harold nga arman ni Rodessa. Kat iso ti pilyan na. Awatag, tatang. Awatag kasi papuso ti panakapaay ko. Dahil ka, ti lalaki. Magusto ti daramid mo, Harold. Naragsakan, nakasingsingad ka nakisarsarita ka dagiti banalon. Mama, sana kaya tayo di papaatagi basitin na kiti nakurapay. Asidagtirik na ni Emilio kadagiti mandalon. Kaduan na mandalon tinangibutos kan kuana. Kat napinta sa pangrugyam dagiti mandalon. Dahil ta ka di manin ti pagsaritaan tayo, mama. Ulitik man yung ibaga kada kayo. Awan ti ambisyon ko at umapog iti politika. Ngumnal pasad na nakapagtulag kami kin ni Atty. Franco. Lading itik, mama. No kaya't na. Tulungan tayo lang iti panagkandidato na. Katalunan na kayo gayam da Mrs. Rubio? Kat, kumusta mo't nga iti panagsarita yung ka ni Harold? Nasingpet, ken naragsa ka kasarsarita. Madanagan ang arad. Anya, ti kahit mga sawan. No bilang agaran kan ka. Amang ano isa ti Piliam, Rodessa. Anya? Katawan na aramid ko.
Awata kasi papuso ti panakapahay ko. Oh, Harold, si Kamat Gayan. Dumanon ka? Aranyas? Sika? Jak dam naman nga agdanon tari ti balay da Rodessa, kaya managbalit. Nagamam mo kayo, Gayam. Nagkita ka nagsasarita kami. Itinapan kami kini Mama Ijay Talon. Naimbagman tamo ni Ananias tinararamid na. Isun tinagpabusoy. Tap na may kan matitigon daway ni Harold. Manang patet. Anak ko nak. Sanak laki di nagpidto titipan ng ipapan. Ada plano ni Harold na agaramgan ka. Nagsarsarita kami mutlaan. Awan mo ti imbagbagana, no dilaan ti sang kadayaw na ti kinasingpat kan kinasirib ko. Napintasa ka no, Manang. Kat, anya ti kayat asawan day ta. Manang, saan ko apawilan, no kayat na ti agaram kanya. Kasano ni Ananias? Manang, bak ng unay ni Harold para kanya. Anya nga tanti pampanunutan ni Harold. Sigurado, agatap nga agar-aramakan ka. Agpada kayo lang nga dakarbangan ng agayat, Ananias. Anyam, ad-adda amay ka rin ni Harold, Rodessa. Saan mo kumasawan ti kasta? Ngamin, asidag ka dito'y puso, Ananias. Agpaiso ka di tinangag ko. Apay na ta sing-sing. Anya ti kahit asawan na ita. Dahito ya sing-sing, titanda ti pamatag ko ken ka, Ananias. Agpaiso ka ni dahito eh. When, ay ayaten ka. Agya mo lang. Maragsa ka lang, Rodessa. Ulitan. Dahito ya sing-sing, titanda ti pamatag ko ken ka. Diyak mas maalang ti kinaragsak ko. Hanggang, rumbang ko masak ti mangisagot kan kay ti sing-sing. Kaibatugan dahito ya sing-sing, ti si bubukala kinatawag. Kat iti panang yusong ko iti sing-sing, iti ramay mo. Kaipapanan na, ti panang ikot mo iti pusok. Rodessa. Ipatag mo kumaday ito ya sing-sing, Ananias. Di mo pukpukawan. Kat numapukaw mo dahito eh. Mapukaw mong tumatan, ti pamatag ko ken ka. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggap keng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Anya ti kayat asawan dayto eh. Apay nagkuyo kayo kini Ananias, ha? Dinanon na kaya pagtrabaho ha, Manang Badet. Kat inawis na ka nagpasya. Intulod na ka nagawid. Anya? Oh, Ananias, dumanon ka pa lang ha. Uray saanan. Uray ta na itulog kamot tayo. Amangan mo kaya't mo pa'y kaginana. Agpalamis ka pa lang. Agtimplang ak iti juice. Uminom ka pa'y. Inton maminsana eh. Saan mo napilitan no saan naakay at Rodessa? O sige, saan akong nagbayag? Agananad ka ha. Sige, Manang Badet. Sumurekak mata ni ti kwarto. So I'm hoping you'll sing along, though it's not your favorite song. Don't wanna fade away, there's nothing left to say. Anyati ko naman, Ananias. Kaslagyak mamati nga inaklon ni Rodessa ti panagayat mo. Kaano pa yan nagsawa kiti saan nga pudno kada kayo tatang? Oo na nga, Apay. Pampanunutag lang nun yan to, ti pagtungpalan ti ayan-ayat yung anak ko. Nakaturpusak mo titi kurso. Agtatrabaho ak. Kan may sa, itay lang inaklon na ti panagayat ko kinikuha na. No, may papaniti kasara. Adayo pa yan dahita. Sana kasta, ti kayat ko asawan. Amok mat ka di ngagbalin ta problema mi ni Badet akabsat na tatang.
Isuday ta ti problema ngay bagbagak. Saan tayo pala panunutan na ita, tatang? Diyak kaya tamatong dahi ti kinaragsak ko iti panangaklonan ni Rodessa iti ayat ko. Tadlaw ka nakasilaw ka pa lang iti kwartom. Sana nakatrangka, isa simmer kaklatan. Ada ka din napatan nga bagam kanyak manang. Kasla kaya't nakaliklikan Kalpasan ang nakatalikod ni Ananias. Nagdadaras ka mo na simrek iti kwartom. Manang, Amom siguro pagdamagan ka, no apay nagkuyog kayo kini Ananias niya. Agpudo ka man kanyak. manang badet. Awan mo tidakas na no kumuyog akyan kwa na. Ngamin inawis na kang pasyar. Ang mga no panunutin na, nga danamnaman na nga ayatem. Wano, agayan ayat kayon? Kasanungatan. Laglagi pang protesa ha? Ni Harold tirumbang apaki ayan ayat ham. Laglagi pang dayta. Kasanong nagpaiso na maman ni Manang maambatit nga ganyan ayatan. Kat saan mag-apabor iti relasyon ta? Ananias, Apa anak sinay ka? basta laglagi kong kumakanayon. Ay ayatin ka. Kit, ipatig mo kumadayta pa nagayat ko ken ka. Ikari, Saan mo kumapukpukawan ti singsing? Taday ti tanda ti panagayat ko ken ka. ipatig ko dito kasi ti panagayat ko kin ka. Saan mo pa sinong batang ti saludsud ko? Nakasagana ka kani amang sukir iti pagayatan ti kapsat mo? Gapoy, ti ayan-ayat ta. Nasan mo kabagla na mapukaw day ta singsing? Ad-adapay at sak kabailan ang mapukaw kay tipiyak ko. Agyaman na. Sana kabailan ni Manang Badik nga ipaay ti pagragsakak. At akin ka ti ragsak ko, Ananias. Maragsa ka na karagdan ang nagkukin ka. Ikari, agbalinak ang natibgar amang Europer iti ayan-ayat ta. Naggapo ako iti pagtrabaho ni Rodessa, Manang Badik. Awis ako mga agpasya. Saan ko anadanon? Anya? Saan mo kati adinamag kadagiti ka opis ni naan na no sa dino tinapanan na? Saan ako nung nagsaludsod pa Impagarup ko nung nadawi din. Awan pa'y man. Ha? Napanan na nga ta. Amang ano kadwa na magdagiti daduma ka opisinaan na. Kat napanda pa'y nagpasyar. Ano, napanda nga tayo iti mall. Urayam langan. Amang ano mabayag da pa Sana bali. Inton maminsan langan. Ibagam tulangan ng imayak. Katday tati paglitlitayam, Harold. Talagang sakit di nga agayat ka kin ni Rodessa. Panggap ko pa ilang ti agaram king kwa na. Saan ka mapapalaw? Napintas ni Rodessa. Nasingpat kan nasirip. Awan ti rasur na saan na ka amaaya. Ngumnood ang kayan-ayat nga. Awan ti mabalin ko, mama. Ipalubos mo, amaunanda ka. Laglagi pam. Anak nakatisigod, amayor. Dakal ti utang da na imbag anakam dagiti nga agkapsat ti pamilya tayo. Kayat ko, no ayatan nak ni Rodessa. Awan iti kondisyon. Ayatan nak. Gaputan na pudno ti panagayat ko kinkwana. Lalaingam nga rada, iho. Uwan, mama. Ipasnat kon ti agaram ko ni Rodessa. Apay nga itakalang, Rodessa. Among ka di nga may ni Harold iti opisina yo, tapno awisin na kakumangag pasyar. Manang Badet. Di amo na, madano na ka dito'y balay. Ngamawan ka, napanam. Kuha Manang. Apay di ka makasumbat. Agpudno ka man kanyak, Rodessa. Di mo ibaga akadwam manan ni Ananias. Kasanungatan. Ano ti bagak ka ni Manang?
Saksamat tan makaulpot ken ko na. Oh. Agpudno ka man langon kanya, Rodessa. Ay, ko manang. Dagiti kagayam ko aka opisina at tikadwa ka nagpasyar. Jakmat nga min amo apasyaran nak ni Harold. Kalpasan na nagapo ka dyan munisipyo, nagdiretso ak ti balayo, Mrs. Robio. Amangan ko no, napatag ti bagayo kanyak. Agya madak ta pinatgam tikid daw ko ayay mo diti balay. Saan kayo ang mapagkadkadan? Dakal ti utang mi ngagkapsat kada kayo iti day ti Mayor Rubio. Nadanon mat nga ta ni Harold ti kapsat mo iti opisina da. Kat napatganti kalikagom na aba ipasyar na ni Rodessa. Wen kat nga ta? Dahil ta tinagpayabakan ka. Mariknak tinapalalo a panagayat ni Harold kin ni Rodessa. Anya? Nasingpat ni Harold. Agpadadakin ni Rodessa. Agbagay dalakit ti. Anya nakit din aragsak ko? No, da pa kay kariyan ti kapsat ko iti anak yo, Mrs. Rubio. Amoy mat. No kasano ti kinakurapay mi. Napalaro ang ragsak ko. Tanay kanak man ang itigundawa, mapasyar ka. Agyaman ak launay. Mababay na kada kayo. Manang Harold. Saan kang agbahin kanyak? Kaya't ko ana asidag tirik nam kanyak. Anya? Saan aday ito ti umno a lugar? Apang ipudnokin ka. Ngimsapay ko mata maawatan nak. No ipudnok ti panagayat ko kin ka. Ha? Rodessa. Ikarik, ano ayat anak? Saan kantong agbabawi? Gaputan na pudno ti panagayat ko kin ka. Nakaragragsak kamot agintang. O niya, naipasyar mo ka din ni Rodessa. Saan ko lang ang naipasyar, mama? Naipudnok pa yung ti panagayat ko kin ko, ana. Apay nga katawa kayo, mama? Ay, maragsakan naklaang iho. Amo, magunod mo ti panagayat ni Rodessa. Day talaan, naadakayan ayat na. Mawanan kan samat ka na tago si tinamnama. Sigun ken ni pate, awan ka no ba'y ti kayan ayat na. Agar-aram nga tapela, niya nanyas kin ko, ana. Maag ni Rodessa. No pa ayon na ka, kat sa bali, ti pakiayan ayatan na. Natalak kayo launay, amabali na kayat nakmat ni Rodessa. Siyempre, saan ka lang abakdang? Nasingpat kan gwapo ka. Nasirip ka pa, iho. Nasingpat day di papa. Saan na kayat? Apag panakkel tayo, ti kinabak nang tayo. Dakkel tinaitulong tayo di papang mo katagijeng agkapsat. Mama, imbagak idin kada kayo. Kayat ko, ano ayatan nak ni Rodessa? Gaputan nagtaod iti puso na, ti panagayat na kanyak. Awan iti kondisyon. Saan ang mapilpilitan laeng? Madla ko nga alo si Isen ka manipod pa'y dimteng ka, Rodessa. O niya, kumusta ti panangipasyar ni Harold ken ka? Nasayat mo at manang badet. Ibagak matakin ko na ti panagpudno ni Harold kanya. O niya, impudno na ka di ti panagayat na ken ka? Ay, kuwama na. Amok, dakkel ti panagayat na ken ka. Saan nakakuman nga ipasyar? Nawan panagayat na ken ka. Ganun kaya, nagkapuwa ka di balay na Mrs. Rubio. Kat da kayo ken Harold tinagsarsaritaan mi. Manang? Pabor ni Mrs. Rubio asik ka ti makaayan-ayat ni Harold. Anya? Ba nagkapakaragsa ka launay? Nagasat ka, Rodessa. Wan, nagasat ka. Kasi ka ti pinili ni Harold nga ayatin. Makaayaw boy-boyain ti kinabunas ti panagdak lagi ti pagay tatang. Adapin muskul ti panaggipida, hindi na abunuan tamanan.
Dumalaang kan pagimbagan na numay siyang agriculturist ti anak mo. Nawan lakit diti trabaho, tatang. Tulungan kayo diti talon. Kabalak pa'y margidi. Nandulak pa'y baro. Kita ba ta? Nene. Sino ta kinulugan ni Tidayjay? Kasla ni Harold mat na jay. Oh, ni Harold ngagbaysa. Ang may samat. San naman akadwa ni Mamana? Manyang tatigagara na. Mabit lang, tatang. Ang mga na napatag niya baga ni Sir Harold. Talaga na imbag kayo tiday di papang mo, Sir Harold. Sayang lang, tanatay ka po iti panakatake na. Kinapudno na tata. Kaya't ni Atty. Franco nga agtandem kami inton sumaruno nga eleksyon. Ano niya? Bayat! Dakal dinamnamam amang abak. Padamday di papang mo na imbag tao. Awan ti ambisyon ko ti politika tata. Ipamaysa kailangan ti mang tulong kini mama. Ang mga sikaso kadagiti negosyo mi. Sige. Sige. Ituloy yung pay lang tagsasalita kinin anyas. Tada pa panak. Kudluti ko na ni tatang, Sir Harold. Dakal kinamnamam ang mga bak, Lucas Pangarikan. Makatulong aklat ta iti sa bali awagas. Sana ka makapagbayag, Ananyas. Pimasyarak lang. Anati ko naman, Anyas. Pimasyar iti balayo ni Harold. Wait, ngayon saan na nagbayag? Nakisasarita labi. At ako makayat kung ay bagakin ka. Saan ko masabali iti pagawatam, ha? May papanikan niya. Saan ko kumapakabasulan ti susurot ko manan ken kuana? Anya? Jak namin kaya tamabainan. Saan ko maharumbang? Tagayan ayatan. Numuna ta. Nagpudnumat iti panagayat na kanya. Kasano nga rupita? Pangasim, saan ka ko mga panunot iti sa bali? Ngamin, si kamot kay ayatan. Ay ayatan ka matunay. Ngayon naimbag atao ni Harold. Kanbak nang da. Please, saan ko kumaatagi basitan ti kinataom? Tsak malikli ka na panunutan na ita. Anyalangan ti sawan na. Lumaamuan na nga gayan ayatan. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my love knows where you belong. Naimbag ta nalagip ko adagos. Kat sinublik dayto kwintas iti kwartok. Nangina ti inggatang ko iti daytoy. Saan ko pa'y akayan ayat? Napanunot kong isagutan. Ni Ananyas ti rimwar iti balay dagiti agkabsat. Sinaruno ni Rodessa. Naginigam da iti ima. Anya ti kayat asawan daytoy. At tinasayat pa'y. Darasak ti lumugan iti kotsek. Sakbay amadlaw dak. Masapul ang makapanaw akon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Anyas, ti kotse. Kasla nagkapumot dito eh. Mabit lang. Malasin ko na di ako siya. Yung samat Harold yan naglugan. Anya? Oh, Ananyas. Kunak man na nakapanaw kan. Ada ka pa'y mitlagayam dita. Manang? Ada naglaw kong andar ti kotse. Iso adi nardaras ko ti rimuar. Nakadayo na, Manang. Ah? Ananyas, apa di ka matimtimag? Sige. Ipagpagnatlangan. Barang ada masabat ko apagluganan.
Sa anak lakit yan nagbidtot, Rodessa. Dito isangot ibalay tinagapuan di kotse anang nagkuapid manaw. Ha? Ni Harold nga tanantay sa dayjay. Ti amok ni Harold ti kasarsaritam. Saan mo't? Tanimot gayam ananyas ti kadwamitay di tiruar. Punagman no iti balay tapatit kan Rodessa tinagapuap iho. Iso anarabian ka nag-awid. Agas na tilagam, nakaliglitay ka. Mama, Ada ka ti problema? Ay, mapit lang. Anya dayta akahita. Anya't linaon na dayta. kwentas mama. Isagot ko kumaday ito'y kini Rodessa. Apay, kaayat-ayat mo ka din ni Rodessa. Inaklo na ka din ti panagayat mo. Saan pa'y mama? Ngam na panunot kong isagutan ni Rodessa. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kinkwana. Oh, talaga ka ay ayat ang unay-unay ni Rodessa. Nagdiretso kay Gibalayda. Kalpasan anagatang ko daytoy a kwentas. Ngam saan akon nga nagtuloy. Kalpasan anakitak ida. Iti kaayan-ayat na itirwar. Adan ka ayan-ayat ni Rodessa? Nakitak tinaerot apa naging niggamda iti ima. Kayat nasawan, agayan ayat dan. Apay, adi ka kinangawisang kanya. Napinpinta sa pagpasyaran dito eh. Di nga men Rodessa. Aglalo no, tikayan ayat mo tikadwam. Ha? Wan gayam. Adda kayat ko nga isagot kin ka. Awatem. Ha? Ano da ito eh? Lukatam. Tapno maamuam. Sige. Kwintas. Nagpintasan na kwintas. Nanginalakit di pa ng gata mo iti daytoy. Isagot ko kumakin ka daytay di rabi. Uray, santa pa'y nga gayan ayat. Tanda dayta, tinapod na panagayat ko kin ka. Napan kay Jabalay idirabi. Uwan, imayak. Ngam saan ako na nagtuloy. Kalpasan ang nakita kayo kini Ananyas. Anya? Saan naklagad yan nagbigdot iti nakita. Kaayan ayat mo ni Ananyas. Saan ka di? Ha? Saan ka kuman nga gulbod kanyak? Maawat ko, tipan nakapaay ko. Kayat ko pa ilang isagot dito ay akwentas. Harot? No dito ay akwentas, ti diyo pag kinaawatan. Manipod iti tapaw ti bantay dito ay a resort. Ibal lang mo dito akwentas iti baba. Dardarasa kon ngay may. Gaputay niya wag yan ang patagtibagayo kanyak, Mrs. Robio. Talaga na patagtibagak kan kabadet. May panggap ka na Harold ken ni Rodessa. Anya ti may panggap kada kwada. Dimtag ni Harold idirabi analitay. Igam na ti kahita ti kwintas nga isagot na kumakin ni Rodessa. Anya? Nakadano na ti balayo idirabi. Saan na nagtuloy? Kung nagtubay ka. Saan ka nagbidot itinanggag ko nga ongor ti lugan ang nagsardang iti sango ti balay ni. Uray saan nakanupay akayan ayat ni Rodessa. Kayat na nga isagutan iti kwintas ti kapsat mo. Tapdo maiparik na tinalaos a panagayat na kin ni Rodessa. Idiri mo anak. Saan kun anak kita ni Harold? Gaputa saan na nagtuloy daytoy. Kalpasan na nakita na ni Rodessa. Kanti kaayan ayat na itiruar ti balayo. Ha? Ingatanan niya, sti pagpakana. Sino ka no tinakita na, ma'am? Saan nga imbaga ni Harold?
Pabura ka ni Rodessa ti makagasat ni Harold. Ngam, sayang, adamot gayam kaayan ayatnan ti kapsat mo. Kapampanaw lang ni Badet. Tanda ni nagdanon kayo ti balay. Nagkapamkat iho. Kay tultulnog ko ni Rodessa, igibalay da, mama. Anya? Kunak mano na upay ka ti panagaram mo kan kuha na iho. Kalpasan na amuam nga addan kayan ayat na. Inawis ko nagpa-share iti resort, mama. Anya? Kas jay ti kinasinaw ti panagayat ko kini Rodessa. Naimbag to laang apakalaglagipan na. Talaga nasingpat ka, anak ko. Agap, asino ka diti magpagabakayan ayat ni Rodessa? Am-am mo yung unay, mama. Makla at kalakit di na maamam. Asino? Ni Ananias. Anya? Ti anak ti Manalon. Oh, may salada ko rapay tinangati ukan ka. Nabit ka no pa anagayan ayat da, mama. Saan ko pa naipod mo ti panagayat ko kini Rodessa? Oh, saan ang mabalintay to, Nagasat ni Ananias, mama. Umapalak. Masapol nga awatak ti pan nakapaay ko. Pintas daytoy a kwentas. Nanginalakit ti daytoy. Makonsensya ka nang suot iti daytoy a kwentas. Amangan ngamin na masair tirik na ni Ananias na makita na. Ngam, dayawat, ti kinapudno ni Harold iti panagayat na kanyak. Raamak ti kinapakumbaba na. Urepak na. Rodessa? Oh, Kasalita ka man? di man ang patet. Kasla makaungot matigiwag na. Apay nga ta. Rodessa! Manang patet! Sana nakatrang ka tiri daw. Sumurag kay latan. Nagapo aki balay da Mrs. Robia. Agpudno ka man kanyak. Agayan ayat kayo ka din kini Ananias? Ha? Saan ka makapagulbod kanyak? Tanakita na kayo ni Harold. Manang, Amok, nga amom dayta. Tanagsarita kayo kini Harold. Maag ka Rodessa. Nuniki din Ananias ti ayatem. Sa anak kaya man nagbidot. Kotse ni Harold tinakita tayo di, kat naggapoy ti balayo. Wen, Ananias. Saan ka nula nagtuloy? Gapo iti pan nakakita na iti pan nagkinibin ta. Ket impapanan nga agayan ayat ta. Saan ko pa nakasarita ni Harold? Analangan ti may bagbaga na may panggap kanya. Awan mo ti problema ka ni Harold. Nasingpad. Rodessa? Saan ko maamasair ti riknam iti panangdayaw ko iti kinasingpad na. Si Kati ay ayatek. Ket naaklunan ti pan nakapaay na. Nataknang ni Harold. Baknang ngam napakumbaba. Wen, ni manang batit ti problema ta. Sana pabor iti relasyon ta. Ngamin, ni Harold ti kayat na apakiayan ayatak. Nagpintasan na da kwintas. Nanginalaki din ito eh. Saan nga ta, aday ito'y, ti kwintas nga imbaga kanyak ni Mrs. Rubio, nga isagot ko man ni Harold kini Rodessa. Apay nga ta dito eh. Imitad ka din ni Harold kini Rodessa. Apay nga da dito eh. Manang, apay nga da ka dito kwarto. Kunak magda ka itayan. Sana nakatrangkay so simre kaklatan, nga mawang ka magkayam. Nagkapuam. Ha? Saan ka na agulbod? Nagsarak kayo kini Ananias? Manang, maawatam ko mamat ti marikrik na. Ni Ananias kay ayatek. Maag ka. Awan sirbi ti kinasirib mo, Rodessa.
Jak pa nga minasango ang kinasarita ni Ananias kat. Ay bang tumankit di dito balay takasaritak? Manang, anya ti pang panggapam? Saan mo nadamagan pa eh? Un kaya, apay dito kwintas? Insagot ni Harold kanya. Oh, makitam, ti panagayat na kan ka. Itilaksid, ti panakaamo na nga adan ka ayan-ayat mo. Sinagutan na kapailaang iti kwintas. Talaga, tatadakalan dagiti baka tarakan ni Ananias. Nawawalat da, tada parsyak da mistiso. Minupulin ako na kuma. Unay mo ti panagsasao kung anya aparsyak. Nagagat, nagtartaray ko ni tidingugan ti anak ko. May samira na lang ta. Uray na trabaho na. Nay. Ada nagsarod nga kotse, iti batog tirpaman. Ni Mrs. Robio. Tulungan ditoy. Istong! Mrs. Robio. Ada ka din ni Ananias. Mrs. Robio? Iso na itong dimsagi di tricycle. Ananias, mabaling ka di makasarita ka. Dumanan tayo ti unag, Mrs. Robio. Anya pati gagara na kanya. Amom lagi ti tigagarak. No, nakapagsarita kayo kan ni Harold. Saan kami pa nagkita, Mrs.? Apay ka di? Diya ka mo, no kasadong ibagakan ka na ito ay. Nakababain man ng nagribalan nyo ni Rodesa. Kat sika ti kinayat na. Gabotas siya tayo ayatan na. Naturid ka agsasaw. Kasla kayat mo pa'y tagpanakal kanya. Nagubsang ka. Agam sa darumpag at tutupan ka. Si papa kong babaag nagpakawan ka na kayo. No maditi pa nagsad ti imbagak. Anya ka diti gagarayo kanya. Adada may bagay ni Harold para ken ni Rodesa. So na mabalin, si kalangan ti agpabusoy. Anya? Nasing pati anak ko. Imalalatay ti day di mayor nga amana. Amo ka naragsakdan to ken ni Rodesa no isuda adua ti agkagkasa. Nakapanawan ni Mrs. Rubio. Siyak mo ti makisarita king kaanak ko. Nangig ko tinagsaritaan yung sa anak ka nakibiyang. Tan? Naimbag launa yung tao na di Mayor Rubio. Adot na tulungan na. Amok na tatatan. May isa ni Rodesa karang tinait ka ni Tigundaw yung makapagadan. Aging kay tinapagturpos na iti kolehiyo. Ken naadaan iti pagtrabahuan. Kalimala ni Harold iti amana. Ilalaam kumati pa nagpagayam yo. Anya ti kayat siya asawa ni ti day tatatan. Masirib ka. Amok amay buksilam ti kayat ko asawan anak ko. Kayat siya kanya asawan. Gapo iti kinaimbag ni Harold kanya. Gapo ta nakurapayak. Agpabusoyak. Kat isakripisyo ti panagayat ko kanya Rodesa. Nakadanon tanti ti balayo. Aglam-lamis lang iti dakulap mo. Ananias? Nasay-sayat mo sangwak ni manang mo. Rodesa, Ananias, anya tara ramidin nyo di tirwar. Sumar kayo, tagsasarita tayo. Kaya't da ka nakasarita manang badet. Saan ako nagpalpalikaw pa'y Ananias? Idi pa'y laeng. Saan kon nga anamungan ti panagdatdaton mo iti kapsat ko. Gaputa kayat ko ani Harold ti makaayan-ayat ni Rodesa. Namnamag amangag kulay takada kayo. Idi pala nadlaw kon. Asaan kay apabor ti panagaram ko kani Rodesa. Naimbag tamong dayta. Nanumuak unay no may biligak kani Harold.
Ngam, sikat ay ayat ka na niyas. Rodessa, mapan kay ti kwarto mo. Kaya't ko adwa kami lang kan anan niya, tiyak sarita. Ngam, manang. Sige, Rodessa. Itong palam ni manang mo. Nasaysayat nga paiso. Nudwa kami lang sarita. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nalapit sa anak maawatan no apay ani Harold ti kayat ko apara kini Rodessa, Ananias. Sana ka puta may saak nga ambisyosa. No di kat kita akti pagimbagan ti kapsat ko. Amok day tamanang. Pudno anak ko rapayat. Ngam adamat na turpos ko nga adal. Kan nagtabtrabaho ah. Saan na aday ta, Ananias? Ado ti pakaarusak ta ni Harold. No kinasimpet ni sapsapulan ni Rodessa. Kasta akmat. Kan amok mat at talaga anay baga tao ni Harold. Nasaya at tamom day ta. Ngem saan lang aday ta? Gapot tadakkel ti utang mi anay bag anakam iti pamilya da Harold. Day ta ti may saga po na. Tano saan agapo iti day di Mayor Rubio. Jakla mo, nanya kumama tinagtungtong palang ti biyak mi. Manang padet. Sapay ko matamaawatam day ta, Ananias. Nupod no ay ayatam ti kapsat ko. Nakasagana ka amang isakripisyo iti bukod mo arik na, para lang iti pagimbagan na. Mama, saan arumbang tinaramid yo? Saan kumaada kayo kini Manang Badit? Ti agtulag. Harold. Saan tumatlangan na ragsak? No saan asyak tayo ayatan ni Rodessa? Awan tiga po na asaan na ka maayat ni Rodessa. Awan ti mabalin tayo. No ni Ananias tayo ayatan na. Wah, talaga na ipagkatao iyo. Imala ka iti day ti papang mo. Saan ko kayat nga aramatan ti kinabak ng tayo, mama? Tapno lang magunod ko ti kayat ko. Sikapay kitinta ang sakripisyo. Imbilang kun agayam ni Ananias, mama. Saan akin naman naging bubukod? Timang dadaal iti kinasingad mi. Agpagpakaasi at kama ng padet. Maawatan na kuma. Saan mo kumamot alapdan ti pagragsakan? Rodessa, saan ka kumangagbalinamaan? Ni Harold, ti parakan ka. Kit-kita ti pagimbagam. Ngam ni Ananias ti ayatek manang. Awan tiga po na adi mo masursuro nga ayatan ni Harold. Ado, ti pangatiwan na ni Ananias. Manang, Oh, anyat pagsangitam. Nagasat ka ta si kati ayatan ni Harold. Naglagi pam. Ado, ti utang ta na yung pag-anakam iti pamilyada. Saan ta ama ka may bayan? di na kumamat konsensyahan manang. Bigbigat ti utang ko ana imbag anakam kada Harold. Ngam saan ko maaday tati makalapad kanyak iti panagragsak ko. Kat pakaragsakan mo ti bagpagak. Denggan na kumarodesa atin ko ha. Tingitingam ana yung bagtariknam. Agpanunot ka. Saan ka itong agbabawi? No ibawing mo ti panagayat mo kani Harold. Siririn kay palagayan mamasang pataktatang. Inururay dak kadi. Madlaw ko analiday ka. Sa anak lakit ng agbindot. Naggapo ka iti balay da Rodessa. Kinasarita nagtikapsat na may papanikayan ayat mi kani Rodessa tatang. San ka di pa'y lang nga makaanay ti panakisarita ni Mrs. Rubio kin ka. Laglagi pa mabakital talon ta kanakwada. Sana kaskari na ngay sakripisyo klatan ti panagayat ko kani Rodessa tatang. Kasanon ni Harold. Kasanon no kasarita na kamot. Tang, Oh, san ka amabayin kinkwana? Ipagpagapumla kuman iti kinasayada. No pa'y ada kinasabrak ti ugalin Mrs. Rubio no minsan. anda mariribo ka na kadagitang ibagbagayo kanyak tatang. Ay, sige.
Mapan ka maturugan, tabno makay na naka. Ananias, amok na may nakakinasarita ni mama. Saan mo pang panunutan? No anyaman dagit imbaga na kin ka. Haron. Pudno ngay ayatak ni Rodessa. Maawat ko asikati ay ayatan na. Wen, maawat ko ti pan nakapaay ko. Kablawan ka. Agyaman na. Saan aday ta ti mangdadaol iti panagpagayam ta? Saan mo pakadanagan ni mama? Tinubngar ko tinagsaritaan da kini manang badet. Mabahay na kunay kan ka, Haron. Naimbag ka tao. Sa anak tumatlangan na ragsak, na mapilpilitan ni Rodessa, ang makiayan ayat kanyak. Nakita kayo idi, ana erot ti panagpinutpat yo iti ima. Nailasin ko ini ti Kotsem. Jak impagarup nakita na kami gayam. Ita lang may bagam ta kanya, Harold. Gapo iti na imatangak. Ingkaddan ko ngagpabus uyak langan. Kablawan ka manin. Nabang ara nakiti dahi tang imbagam. Naimbag ka gayam. Apay ngagluluwa ka. Saan ka kadi maragsakan iti dahi apa nagkita ta? Naragsaka ka na niyas. Nga malitayanak. Gabukan ni manang batet. Kaya't nakapilitan na lipatan ka lang. Tapno na waya ni Harold nga karam kanya. Saan ka nagladingit? Ada na pintas ng ipadamag ko ken ka. Nagsarita kami kanya Harold. Anya? Maragsakan kalakit di iti dahi ti am-amwam. In ka rin na kanya asaan nan asingaan pa'y ti ayan ayat ta. Kasta ka di. Naimbag a tao ni Harold. Saan na akayat ang madadahal ti panaggayam mi. Gapo lang iti panagribal mi iti puson. Agyaman na. Makasangit na kiti dahi ta anamwag. Ananyas. Anya ti ko nam, Harold. Apay nga inarapit mo dahi ta. Saan arumbang asika tilimok ba? Mama, saan aga po tabak nang tayo? Nangatula una yan ti panagkita tayo itibiyag tayo. Saan akayat day di papadeta? Anya? Saan ko akayat at agikwa ti saan ana ikari para kanyak? Saan ak tumatlangan na ragsak? Napilitak nga ayatan nak ni Rodessa. Nasingpet ka, iho. Ang mga dukat katawan na tanyanan niyas. Tayong kapay kat nagpakawan kan ko. Saan ko man aday tatipan panunutan niyo pa'y mama? No saan man ani Rodessa tinaikari para kanyak? Makasara kakto iti sa bali. Naglaing kan Rodessa? Ita ka na asumangpet? Napnapanan nyo ka di manan kan Ananias? Ha? Manang, anya ka dito pang panunutan? Rodessa! Talaga ka dyan natangkan di olong? Saan na kun nga ikan ka no? Agpapakasyak kan ka manang. Aklonam ko man ani Ananias tay ayanak. Noon niya launa yung tinakitam iti dadya a tao. Isartang mo ko man nga idul-dul-dul ni Harold kanya. Nakapagsarita dan kan ni Ananias. Anya? Sakbayan nagsarita da. Nakasarita ni Harold ti inana. Ah? Sana po na ita. Oh, naibagagaya man ni Rodessa day takan ka. Wan, pudno. Naibag unay ni Harold. Kasana kayat niya dilitil ti baginakin ni Rodessa. Idinto tamo na ani Harold ti ay ayatan da. Mabain ako na kayo, Mrs. Rubio. Badet, nautob ko asan arumbang dagiting pagpagak kini Ananias. Anya? Kaya't ko nasaya at kami iti imatan dagiti tao.
Saan ko pa yan na ibaga daytoy ka? Alalukuyak ni Harold at umaraya a mayor iti sumaruno nga eleksyon. Maragsa ka para iti dayta. Amok, dakkel tinamnaman ni Harold ang mga bak. Gapo iti day di asawa yo. Sayang nga Rod. Nagmayat kumano isuda kin ni Rodessa ti agkakasat. Bayan nyo, alukuyak lat na ti kapsat ko. Anya? Kababayan na ko nga. Gapo ta kasla idaldal ko ti kapsat ko iti anak yo. Mawatan ka? Naimbag ni Harold. Iso babalawag no apay asaan na nga irupir ti panagayat na kin ni Rodessa. Saan na mapalinday to'y? Masapal makapanunutak iti pamuspusan taptang sina darotesa ka na nanyas. Apay kit din at Jack aramitan. Naimbag ta nalagip ko tayo jay. Itahak lang ano sana makagura ni Ananias. Kat isunton a mismo ti mangisina iti kapsat ko. Lading itaklangan da itong aramidak. Mabali nakakuradak to. Ngam pagimbagan matlaang da ito'y ni Rodessa. Kunak na datalaan. Madanong tamot gayam ni Harold iti daytoy a restaurant. Sapay ko ma. Tasaan na ka makasinga kada kayo kini Ananias Rodessa. Siya ka mismo. Tinangkid daw iti daytoy apa nagsasama tayo. Anya? Atay baga ni Harold kadata Rodessa. Manipod idi na amo nga agayan ayat kayon. Ingkadang ko alipatan kan Rodessa. Ngam kayat ko ti makipagayam kada kayo. Agyaman ako, Nay, Harold. Agyaman na Harold. Excuse me. Sumbatak labi iti awag ni mama. Hello? Kawawag ni Atty. Franco. Kaya't nakakano makasarita. Kaslaan mo kung ibagana. Nagsarita tayo idin. Patgam kumalangan tikit daw na makisarita kan ka, iho. Hapay, sa dino ka ditiayan mo? Adaap dito restaurant, mama. Kaduak da Ananias kan Rodessa. Ha? Urayan da klang ang makasangpat dita balay, mama. Isunton ti panagsarita tayo. Isumod lagaya masan ka nakita iti kwarto mitay. Imuna kagaya mo dito'y talon, anak ko. Parbangon pa lang itay makapuutak tatang. Naridam ka talaga nga griring. Sana kami na nakaturog pa eh. Itay manggapon nga glawag. Imaya ko ni titalon. Hindi pa ilarabi anadlaw ko anaragsak ka. Talaga naragsakak tatang. Ngamin, nagsasang kami kada Harold ken Rodessa iti restaurant. Kat impanamnaman na asaan nan asingaan ti kayan ayat ko. Diya ka mo narumba nga maragsakan nak. San tayo nga mo noan niya ti sumaruno ang mapasama ka anak ko. Nadlaw ko anapod no ni Harold kadagiti imbagana tatang. Saan lang nga nagbayag ti panakisarita na kada kami, tay nawagan ni mamana. Kaya't sa ngamin ni mamana nga agtaray a mayor inton eleksyon. Panagkunak, saan na ka nga inggan ni Atty. Franco ang alukuyan? Tapno manugot ka lang ang kandidato a mayor. Nagsarita tayo idin, mama. Awan ti isam ko iti politika. Kaya't ko asurutam titugot day di papam. Makapagserbi aklat ka no kayat ko. Iho, panunuta man ay impag. Wen kayam, talaga ka di ngayon sukumon, di panagayat mo kin ni Rodessa. Sakbay masaktanak, mama. Amang ano anya pa iti mapanunot kong aramidan. Manglipataklaangan. Kunak nung nagkuyog kayo manan kini Rodessa. Saan pa kami na nakasangpat? Naladawak kami na dimanon iti opisina da. Amang ano sinuko ni Harold. Manang panet. Apay akas tati pa nang kitam kanyak. Saan ko kidya sigurado? Mabit lang Adala kiti kwarto na. Ipakitakkan ka.
Nagturong iti kwarto ni Rodessa. At niya ito na dyan. Maburbur siya, anak. Unkayan, napanan nga ta ni Rodessa. Pudno nga ta asinokon ni Harold. E dinto tanalpasan na nagsasarita kami. Oh, dahito eh. Kwintas. Apay na ito kwintas manang badet. Wan, napintas sa kwintas niya. Amon, nangina tingkatang ni Harold iti dahito a kwintas. Insagot na ka ni Rodessa. Anya? Amangan no pagaro pa mga gulol budak, nga gar-aramidak iti rason, tapno isinam. Tilang kayat ko panunutan Ananias. Apay nga inawat ti kapsat ko dahito a kwintas a regalo ni Harold. Idinto tagayan ayat kayon. Awan nga tati panagayat na ka ni Harold. Oh, saan ka makasao? Saan ka di apod no ti kinunak? Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Kagap-gapulang ni Ananias iti balay manang badet. Ha? Apay nga dakin ka ti kwintas. Impakitak kini Ananias. Anya? Imbagak kan kuha na nga insagot ni Harold daytoy kan ka. Apay nga imbagam dayta ka ni Ananias, manang. Apay akas lang mabutan ka. Siguro, pudno ti imbagak kini Ananias sa niya. Nga, anya manang. Kastoy, agayan ayat kayon kani Ananias. Ngam apay nga inawat mo pailaan dayto a kwintas. Saan nga ta nga addamat panagayat mo kani Harold? Manang. Oh. Pagduado am ka di tarik na, Rodessa? Sana po na dayta manang. Kapsat ka. Nga maapay akas to di araramidam kanya, manang. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Hindi pa ilang oblagan ka. Itanya tinaduktalam. Tatan, jak kayat akad nga ni Rodessa. Aging hitejak makasarita. Kayan ayat nakangam apay nga inawat na tisagot ni Harold kinkwana. Tatan, Apay nga inlimod nakin ka. pangasing. Saan nyo ko mga adari ribukan ti panunod ko? Agpanunod ka kumahaan na imbag, anak ko. Ulitak ni baga ka na kayo. Masapo lang makasarita ka mismo ni Rodessa. Ay ayatek unay. At agtaloy kat ko na. Ananias, pagkawanan ka ko. At sangit ka ngay marakop kanyak. Apay nga pakawan ka kanyak. May ipanggap iti kwintas ngayon pakita ni Manang kin ka. Naklaatak na ro di tinamak ko na. Isungarot niya pagpakawanakin ka. Sorry no yung limit ko. Saan ko maaday tati pagduwa-duwa ang kanyak? Nga dapay kayat mo ilaw-lawag kanyak. Dumnga ka. Imbabawi ni Harold nga itid kanyak ti kwintas. Kalpasan na nakita na, kinamuan na nga gayan ayat ta. Intid na matlahan kanyak. Kastanda ka no, ti panagayat na kanyak. Anya, Saan ko maaday tati pagduwa-duwa Ananias? ay ayatin ka unay, Rodessa. Ay ayatin ka, Ananias. Kat na ito sing-sing. Titanda tinapudno nga panagayat ko kat... Ananias. Abayat siyak matan makita ti sing-sing iti ramay mo. Ha? Unang paso, itala amadlaw ko. Saan gaya man na kayo sa tiramay ko? Nalipatak siguro. Anya, ibagakan ka idi. Ipatag mo ti sing-sing. Asagot ko ken ka. Kastanda ti panagayat ko ken ka. Tanong mapukaw mo. Kasla na pukaw mo matan. Ti panagayat ko.
Uray saan ka pinaayapan, imbay kalata dito balay. Ada ka din napatag nga ibagam kanyak, patet. Ada, Mrs. Rubio. May panggap dito iti kwintas. Oh. Apay dahi ta kwintas. Babit lang. Kasla malasing ko dahi ta. Saan kayo anak bidot iti pampanonotin nyo? Dahito akwintas kat insagot ni Harold kini Rodessa. Nakiktot niya na niya silin pakitakan ko na dahito eh. Gaputa saan nakabalan nga isagutan ni Rodessa iti kasta ti kangina akwintas. Saan na nga dahita, Mrs. Rubeo? Masigurado ak apampanonotin ita ni Ananias. No awan ti patag ni Harold iti puso ni Rodessa. Apay nga inawat na dahito akwintas? Gaputa nangina dahi ta akwintas. Amang ano dahito iti saan da pag kinaawatan? Amang itunda, iti panagsina damatlaan. Uy nga paiso. Kaya't nasawan. At dapay lang namnama, amabalin nga ibawing tumatlang ni Rodessa ti matang nakin ni Harold. Uy nga preso. Tsak nadladlaw ang awan itiramay ko ti singsingin sagot ni Rodessa kanya. Iso pa yung kinakadlaw. Ayan nga tanda dya singsing. Tsak matamon nun sa dino tinangitis diswag. Angan, adalang dito na dyan. Sana mabali na mapukaw. Nakalukat diri daw ti kwarto miso asim mereka kaklantan. Tas landa sa pulang. Ti singsing tatang. Kanya singsing. Nini. Mabit marlaan. Jakput makitan di taramay mo. Ni Rodessa tinakadlaw nga awan itiramay ko na dyan singsing. Apay gabi na pinukaw mo. Saan ko pinukaw? Jak lang amin amuno sa dino tinangitis diswag. Amang ano, jak napupuutan na naragrag. Imposible ba dahil ang ibagbagam? Napuka mo dahil ta. Idinto nga. Ay naapo ay napatag dahil dyan ita insagot keng ka ni Rodessa. Iso napatpatag siguro. Di kwintas ngin sagot ni Harold. Anya ti kahit siya asawan. Amang ano isukat na kakapulang iti dahil ta. Biro kam ti singsing. Amang ano dahil ta ti sanyo apag kinawatan. Ure asino mat. Pukawam tinsagod na king ka. O, hanya ita. Di kas lasikan tinang pukaw iti panagayat na king ka. Dahita tinagsaritaan mi kinibatet, Harold. Saan gayam nga mo ni Ananias sa sinagutam iti kwintas ni Rodessa? Anya lakit din ni Manang Badit. Saan ako man nga imbaga dayta kini Ananias? Saan mo nababalawin pa ni Badet? Mama, kalpasan ana amuak nga agayan ayat dan. Nagbalinlaangan agagangay asagot ko kini Rodessa dayjay akwintas. Apay nga inawat na dayjay akwintas. Ang mga no dapat nalimad arik nanakan ka, iho. Saan kayo kung mga agpanunod iti sa bali, Mama? Ano dito yan? Ang mga napukaw mo ni Ananias ti singsing. Anyat na pasama ka. Inyunay-unay ko't idikan ko na. Rodessa, apay, kasla adda pa kariribukam. Manang Badet. Amo, nagkita kayo manan kini Ananias. Maawatan na kumamanang. Amok, kagura yun ni Ananias. Kat, tayo tatiga po na, nga itiruar ti pagkitkitaan yun. Anya man ti nagsarsaritaan nyo. Nagsaritaan nyo ka ti maipanggap iti kwintas, ngayon sagot kan ka ni Harold. Nagpakawan akong kani Ananias. Apay ko mga pakawan ka kan kuana. Iti anya agapo. Gapo ka di? Ta damat pasat ni Harold, tita puso? Anang pang-aasim. Saan mo kumamat na nariribukan ti panunod ko? Ay ayatek unay ni Ananias. Naamuha kon ti maipanggap iti panang pakita king kanimanang Badit. Iti kwintas ngayon sagot ko iti kini Rodessa. Harold? Iso nga ingkaddan ko, akasarita ka. Dua talaang. Ha? Imbabawik nga insagot kini Rodessa dayjay akwintas.
Kalpasan nakakita ak iti pamanaknak nga agayan ayat kayon kini Rodessa. Napanunot ko nga itad matlakin ko na dahi akwintas. Tapno ada pagalaglagipan na. Nga itid na minsan apasat tibiyag na. Kit nagayatak itinapudnukin ko na. Akwek. Naklaata kiti makitak na di akwintas. Kaya namo ka nagapukin ka. Dagos asimiplot iti panunot ko no niya ti panggap ni Manang Badet. Anya dayay. Kayat nangagsina kami. Kasikat ti kayat na aparet kabsat na. Saan ko akayat nga idaldal ti bagik kini Rodessa? Diyak kayat mapilpilitan laang. Amang ipadag kanyak. Baknang ka. Ngam nasingpet ka, Harold. Nawaya ko maama-aramid mo amin na kayat mo. Tapos na matagi ko ang ti panagayat ni Rodessa. Saan ko akayat nga aramidan data? Inayat ko ni Rodessa. Ngam saan ko akayat? Asyak ti makagapo. Amarakrak ti ayan ayat yo. Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Harold. Apa nagbalin ka matan amaag? Saan kayo kumamat nga agsaw iti kasta, mama? Makaanay ko man daya kwintas amang datahal iti ayan ayat daanan yas kan Rodessa. Saan ko akayat agundawayan? Malagip ko pa ilang dito imbaga kanyak ni Papa. Oh, Ado ti pagwadan, ana ibati day di papaking ka. bagay mo kumatalag ka tiyak mayor. Iso ano umay manan ni Ator ni Franco. Umanugot ka kuman, iho. Napanmanan dita ti saritaan tayo, mama. Pudno timbagayo itay. Adda amin kanyak ti gundaway. Ngimjak kayat nga addan tulaang amasaktanak. Awan gapuna, adi na ka masursuro nga ayatan ni Rodessa. Inulit yumanan ng ibaga data. Kasanon, no saan nak amasursuro nga ayatan ni Rodessa. Amangan na agpungtutak. Kat saan tumat lang anaragsak ti panagdin namin nga agasawa. Sarita kayo gaya man kan Harold. Talaga na imbag. Imala iti amana. Tatan, Ngamapay ang naliday ka pa'y laang. amok ka sa anak lata anawaya amang pasyar ka ni Rodessa iti balayda. Ngam, dapat dakdak ka na problema, Tatan. Di sing-sing. Saan mo nabirukan? Saan pa nga, Rod? Ang mga nuna po kaumatan. Sa anak ngagpakita ka ni Rodessa. Aging ka tijak makita na dya sing-sing. No saan mo ang mabirukan? Di pa'y katpulusan, adi kayang kita. Pagtungpalan na data, agsina kayo. Kat mapan ken ni Harold, kat isuti makagasad na. Masapo lang mabirukak di sing-sing, Tatan. Wan, kinasarita di Harold day chay nga ananyas. Idinto na pintas kumanday taagod taway na. Talaga na singpiti anak yo, Mrs. Rubio. Bagay na launay tag mayor. Iso nga ro ti bagbagakan ko ana. Ngam oray pa saan ko nata maawat ni anan niya sa paray ti kapsat ko. Iso nga ituloy ko. Ngay pamuspusan ti panagsinada. No agsinada, mabalin amariing tinamdaman ni Harold. Kat ituloy ng tumatla ti agaram ken ni Rodessa. Madlaw ko man, Rodessa. Kanain mo tinamasapa ka sumangsangpat. Saan kayo ka din nagkita ka ni Ananias? Nabayagan na saan kami ang nagkita, manang. Huwag nagpaso. Apay mata na saan parang ni Ananias. Aguray ka. Adan sakit di saan yung anak kinaawatan? Agasam? May bturan na di nakamakita? Amo namot ngami na saan anawaya amang pasyar kanyak, manang. Uray no sa anak apabor iti ayan ayatyo. Ibturan na latta kumati pa ng pagpabain ko kankwana. Takasta, tinapudno nga agayat. Ananias, kunak na maibturam adinak makita. Namanon nga aldaw, saan ka nagparparang kanyak?
Pakawanan na ko, ma. Anya ti kaya tasawan day ta panagpakawan mo. Jak tayo nabiro kan ti Singsing. Anya? Napukaw mo ti Singsing. Apay di mo inananadan, Ananyas. Ipagakin kay di. Nga ipatid mo. Akas iti panang salimut-mut mo, iti panagayat ko kan ka. Umdas ka di apa ka basulak laytakin ka. Ulit at kagpakawan kan ka. No talaga napatagak ko, ma. Saan mo apinukaw ti Singsing yung sagot ko kan ka? Rodessa, Agasam, gapoy tinalao sa panagayat ko kan ka. Siyak pa yan, tinangisagot kan ka iti Singsing. dahil ka di timang dadael, iti ayan ayat ta. Nasakit tinagam ko. Tamaibturam kayam. Adinak makita iti manungal daw. Iso na say sayamat. Na itultuloy tanti sa anta pa nagkita. Anya, Wen, liklikan ta kumapay ng kita nanyas. Kaya't ko, adalan ta, tipod no akaririk nata iti tunggal maysa. rumbang ka di akas iti pagtungpalan ta. Masapul ka ding aramidin ta na ito eh. Apay, pagduado am kalinti panagayat ko ken ka. Sige, panawat ka. Inton makaamiris ta ngagpadpada. Nang nangrunakin ka. Isulaang manan, ti pa nagkita ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Nasakit tinagam ko. Agasam, di na inanadan. Tising-singin sakot ko kan ko na. Di na lang mo no kasano ti kinapataganyak na dyan sing-sing. Agas iti panagayat ko kan ko na. Rodessa? Rodessa? Apay manang. Anya ka di tinapatag nga ibagam kanyak. Sana nakatrang ka tiri daw. Rodessa? Ang mga kong sangsangit ka. Sana kang sangsangit manang. Napulingan na lang. Anya? Hindi ka nagulbot kanyak. Nabata tinangag ko, agsangsangit ka. Apay, ada ka di saan nyo nagkinaawatan ka ni Ananyas? Ha? Awan manang. Nagulbot ka pala. Amok, nagkita kayo ka ni Ananyas. Manang mabalin ka di. Panawan na kailangan diti kwarto. Kaya't ko tiyag may maysa. Sikantumat nga bahin. No apay at di mo inanadan da di asing-sing. Ngayon sagot na kin ka. Dahil talang arudan ti poon ti sanyo ang nagkinaawatan. Nasakit kinakam ni Rodessa iti panakapukaw ko iti Singsing tata. Saan kami kalopay lang agkikita? Andiya. Adalan mi kalopay ti pudno karirik na titunggal maysa. Mabidlang. Kaslasan nga umanay dahi tarason apag sinaan niyo. Tatan, Abang ano. Pagduwa-duwaan mo ni Rodri sa ti panagayat na kin ka. Ang mga ano na loko yung tikabsat na alipatan na kalangan kat ibawing na ti imatang na kin ni Harold. saan tatan? Saan nakasta ti kinarukop ti panagayat ni Rodessa sa kanyag? Uray amo idin ni Harold nga agayan ayat kamin kanya nanyas. Insagot na lata kanyak daytoy akwintas. Saan ko pinugpukaw daytoy akwintas? Indulin ko. Idintuan Ananyas. Pinukaw natin sagot ko kan kuwana kasing-sing. Di na inikan patag di panagayat ko kan kuwana. Rodessa? Igam mo dita kwintas ngayon sagot ni Harold kan ka. Nagpintasan ka di? Manang patet. Nangina day ta. Uray kasano ti panagulbod mo kanyak. Amok. Adda saan nyo ang nagkinaawatan ka ni Ananyas. Kasla maawata kunti kayat mo asawan manang.
Awan pa itim bagbagak, Rodessa. Ngam, ama nga nagdwa-dwa kay tan. Kat nautob mo ang nasaysaya at no ni Harold ti ayatan. Talaga ang nasigid kan kanyak, Badet. Isang oray day taba na di mo mailiman nga istoryain kanya. Gapo tadakkel ti utang mi anay bag-anakam kada kayo, Mrs. Rubio. Diyak lang mo, no? Anya ko mama tinagtungtung palang ti biyag mi. No, saan Gapo iti day ti mayor. Agyaban ak launay. Adu kayo asan na makalipat iti kinaimbag tay ti asawa. Isu adyak ingkaan nga alukuyan nga umanugot ti anak ko kumaan. Iti jaya ni Attorney Franco. Nga kandidato ang mayor inton sumaruno nga eleksyon. Kasta ka di, Mrs. Rubio? Wan, tsak mabaling nga ipapilit no talaga saan na akayat, Badet. Bagay ni Harold ti agmayor. Katamok, masurot tanto titugot day ti Mayor Rubio. No dato ba, maawatak matirason na. Ta, saan dakto na matulungan ka dagiti negosyo mi? Tinapatid kanyak. Maituloy na kumati na tungday anapod no apanagserbi ti amana. Gapoy ti kalaat nga ipupusay na. Dahita tinaibaga kanyak ni Badet. Agapuka no iti panagapukaw ni Ananias iti singsing nga insagot ni Rodessa kan kuana. Idi aklunan na ti panagayat na. Ingandang na asaan da pa'y laang kitkita. Anya? Oh, saan ka kadi amaragsakan? Napintas na iti agundaway, iho. Dakal ti gundaway mo asikamot lang ti ayatan ni Rodessa. Diyak kaya ti manggundaway, mama. Harold! Saan tayo kuman napakibiyangan? Noan niya ti problema da nga agayan ayat. Saan mo ka din nga ayatan ni Rodessa? Naibaga kon, mama. Diyak kaya ti manggundaway. Awan iti kinataok data. Wano? Napasakitan launa yan tirignam. Saan tayo kuman napagsaritaan data abanag, mama? Saan tayo napakibiyangan? Ti parikot ti sabali. Nabayag gaya mo na saan kayo nagkita ka ni Rodessa? Saan kayo kadi mailaw iti tunggal maysa? Saan ko maarumbay nga pagsaritaan to na ito Maawatan ka. Gaputa naglibalan ta idi ni Rodessa. Laglagi pong kuma. Nga imbilang kan anapatag kanyak agayam. Agyam anak. Kinapudno na. Amo ko noan niya dayta problema yo kini Rodessa. Na istorya ni Manang Badet kini mama. Ngum kunak kini mama ajak kayat ti manggundaway. Daknam naman na kasi ti pagtungpalan ti ayan ayat mi kani Rodessa. Napukaw ko lang ti singsingin sagot na kanyak. Kas jay mo't tanti naramit na. Harold. Si kamot kayam. Sumra ka. Umay ka. Agda ka din ni Rodessa. Diyak lang mo. Kasangsangpot ko ngamin. Anam nabayagan na kanayon na masapa nga gawawid. Talaga asaan nga kita kini Ananias. Mabait lang Kita kiti kwarto na. At tugaw ka lang dita. Nabayagan na saan kami nagkita ka ni Rodessa. Mailiw ako na yung kankwana. Kailiw nakmat nga ta. Anyang tinagtungpalan ti ayan ayat mi. Diyak kabala na mapukaw itibiyag ko. Ngan no nagmaumawan ti panagayat na kanyak.
Awanan ti maramida. Saan lang ani mama tinakaamuak iti problema yo kini Ananias Rodessa. Uri ang mismo ani Ananias. Imbaga na kanya. Anya, Nagbinilang kami na anasingag nga agayam. Nakapinpintas ko madaytoy agundaway ko. Harold? Anya tikit mo sa wen? Akwak. Adda ka pailaang dito'y puso. Kasano matan? Ag nervyos ak matan, iti pa nang pareng kanyak ni Harold. Adda kayat ko adamagan kin ka. No agayan ayat ta idiin sagot ko kin katikwentas. Kat mo napukaw mo. Kaya't nakadi asawan nga saan mo matang inikan patagtayan ayat ta. Harold? Saan ko apanggap apasakitan teriknam? No ka ba alam apukaw ni Ananias? Gapu iti daygi asingsing. Mabalin aka ba alam nakmat apukawon no kas pangarigan? Tasyak kumati inayat mo. Lading itik, Harold. Dagod malaptan, di ba nagarubos nagitin mo? Agsarsarita kayo pala ka ni Harold itay. Yung nagtartaray ka na pimanaw. At simrek ka dito yung kwarto. Apay, Nasaktan at kadagitin baga ni Harold kanyak manang. pinasakitan na ka? Wen. Kaslaim parupan amatin kanya ka narukupak nga agayat. Gapo iti pa nakapukaw ni Ananias iti singsing. Kailaat ta na pinukaw ko ni Ananias iti biyag ko. Kat, kaguram ni Harold, gapo iti dayjay nga imbaganakan ka? Saan manang? Rodessa, denggam anay imbag ti bagakan ka. Dakdakkel nga dayo ti basol ni Ananias kan ka. Manang patid. O muna, pinukaw na ti singsing ang sagot mo kan kwa na. Kastanda ti panagayat mo, idinaklon mo ti ayat na. Maikatwa, kan kang ronan na unay. No talaga ang napatag ka kani Ananias. Maibturan na ka di? Asaan na ka makita? Nga manang, siya pinangibagakan ko na asaan kami pailaang nagkita. Uray pa, Rodessa. No talaga anapod no ti may sa at tao nga agayat. Ipanagnak na dayta. Uray an nga pa'y ti ibagbagatay ayatan na. Malaksid. No ipalubos nan asumbrek ni Harold di tapuso. Sana makatulong na dapat nagsangsangit mo. No masaksakitan ka. Mamimpinsan na pukaw na ti biyag mo dahil dyan nga Ananias. Rodessa, anya tararamidi mo. Aldawa na. Di ka pala bumangon dita. Naimbag ta sana nakatrangkatiri daw ti kwarto mo. Simmer kaklatan. Manang patid. Kaslang kakapsutak ang napikatan. Anya? Langan magpaisot yung kakapsot. Kasla di pa sumungot itimag mo. Agurigor ka? Baya manang. Pilitik ti bumangon inton madam-dama. Pinasaya ati pankalangan ito doktor. Ang mga nakumaro pa'y dayta marikrik-nan. Saanan, ang tumaraklangan iti agas. Saan mga natang ng taulong? Manang, Oo. Agsangit ka manan? mailiwag namin kanyanan, Jess. Ha? Agasam, di nakmanlaman lagi pa kumustahan. Ay, overacting. Igor-igor mo, tiili mo kanya Ananias. Masurunak iti daytang imbagam. Unay ka na din ko. Kasta, ti ka grabe ti panagayat mo kanya Ananias. Kung kunam tikas tamanang. Ngamin, saan mo pa yan napadas tinaganya? Oo, ikakit ni Rodessa. Gusto dekan. Pinasayat. Ipangkalangan iti ospital. Ananias! Mabalin ka di akasaritak ni Rodessa manang badet. Nakalagip ka man ang sumarong kariti kapsat ko. Kunak pa nulinipat mo? Manang badet.
Asin day ta? Ay na, Rodessa. Ada dito yan, tay gurgurigor mo, kaili mo na unay. Rodessa, apaya kas tilangan. Masakitak nga Rod. Ngaming karkarigatak ti pimangon. Uray maululawa. Ala, aging bagkamit nga tan, Rodessa. Ala, kasaritam, Ananias. Nabayag ka din na masaksakit ka. Pagkawalan na ko ma. Diakon may turan pa iti iliw ko kan ka. Agadulakit din dagita prutas nin sagot mo kanya kananyas. Kumusta ti Marikrik nam? Naimbaga kun. Agpapigsa aklaan. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka matunay ananyas. Kat pakawanan na ko. Sakti rin bang agpakawan kan ka? Awan basol mo kanya. Ako ay nagpitutak. Saan ko maatipan nakapukaw mo iti singsing tigapuna. Nga agdua-dua ak iti panagayat mo kanya. Jack inga garet ti pan nakapukaw ko iti singsing. Iti dato agundaway. Sakmat ti mangisagot iti singsing kan ka. Oh. Ha? Nagpintasan da iti ang singsing? Dahito'y asingsing, titanda tinapudno a panagayat ko ken ka. Agyamanak. Iti panangyusong ko iti ramay mo na ito asingsing. Ijayak matan ti parakasarta. Makaluwag iti raksak ko. Magkikasarakin ka na niyas. Uwan, gaputay ayatin ka unay. Ay ayatin ka unay, Rodessa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.